Khajang tawtai bugusong tini o jagao takar jala Subhash Chandra parao sing phaijak o jagao kagan bumung sudoni deborma bini o jagao bokhorogo tiu mangmani obono tui sing kagan gisa mukhang saksidi sing bini bwskango kok salalia ayang phatar thang kok salaisinai bwskango tebo kaham khe saksidi bono sininai jatke mukhang kaham khe sakdo yang ti chapudi kok bo saimalia 2-3 mas wngkha bo ma hikyang mani engke emon je kok sajangai tonga haipano bin bwskango sing a kok no khnaralia ham bagai sing phatara thang kok sailesine phasidi yango be khajang tawtai bugusong a jagao sing kok saini karon ke a jagao bono kok sanai jat motonja bo khana kangke ti bokhorogo khana sim tonga hai kok ke saimia bo khana ke ti bo wana jaknai hinni sing bin bwskango kok salia bo khana jat jaga bo khe nok bisingo sing khe ekdom hasalo phainai o khobor no sai khana rsinai bodo tai thangli ani doctor bono sairajak bokhorogo tumor wngkha tumor wngman pore a tumor theke no cancer wngui nei botei basilia doctor bono saireka 2 bochor bara thanglia ge operation bo khaimalia jetu bokhorogo tumor wngman cancer wngthangman bagui khlaimanlia ni jibiwo borok doctor rok bai sajaka ke bini bwsajak tongo khoroksa kaijikya khosikla tabu beluro bo tlangjak tab bwsai bo hamia bwsajuk bo hamia beluro tlangjak 2017 theke bo hangka ke esli rok tabu yakung yak phuliwo engko yak rok phul podire poda bai jora jora rok phuliuta ke bwsai bo hamia tab bwsajuk bo hamia pura nailemang borok ni অবস্থা একদম খারাপ বংলাই সুকাং কে বুলিয়াং কাং কে নিনি বুংসাই খনার গদ আন বুং কে পারি যা দেবরমা কে তাব নিনি বসাই কাকা ব পুলা তাং মানি পুরা সাই খনার সিদ্ধ পুলান থেকে আগিও গাই কাহাম তংমান বিসিঙ্গ ব বাইক एक्सीडेंट मान बिसिंग साइतो किसा खोलाइफु थक फालाइ बाय इंग साइतो खमान बिसिंग बिन याइसि कंगै नस्टं थागा थाना बसका अमा है साइड नांलाइ तंगैफु ऑटो बाय नांग मान बिसिंग दाम का साइमालिया फु लेंगै थाङै तब सुनो थाङै ना हागा अ सुनो ब साया सुकला लेंगै थांगा गांके बतै सिजा पिका हाइदा लेंगै थांमान बान खामासिं जावैनाय ब आ बाइगनो तंफु साइजों न engko bunya sik tongpho thana bwskang ta engko nasik tongman bisingo bose bike ro mene basai tong goba kisa asuk jakhai engko to phan sungno salia oi bo thangene na hari pheka kholong ko jingbo engko ana accident mai paine bo thangpika na thangka bo kobor jawani thangka ani sawanu bo o accident man khoro saya sarjimi kalang thangman pore se ama heng tongoyu engko abo hakeng paiman pore engko sunga hajete na hari pheka bo na hari phaikia tobo sungno saya engko su accident porko bok ekdom kalai suka na kalaya saito jimi kho bin bokhro kun jaga khuya a cycle bag ya ro nei bo hanya amang si mang khlai nei cycle bo bike bo kalaya ko sapano side kholayo bino ko ya the khoper jaga bo ko bina bai juta joi thanga no sopai ka nang tang khora angomte jaga wo accident साइतो खोलाइमानि या थिक थै फाइथांगा नि ताम थै जाजो रं नि साया दुखु नाजागन आं रनानि हनि थांगा सा रुजु बनायरगै दङ दतिरै फाजि द रे냐नि थांगा बिसे कुथा जाजो बाइखौ फादा फाइगानो पदा फाइगानो सुहरु कागाब्रु बिसिङो सागा हाय आं ताबोसो फाइदर रबायाखौ कुथा जाजो रखौ ताइसे दङ रबाय फायानो फाजिदि नों बाजार थांबाय आं मुइ थया मासे मियां दखा नै एक्सीडेंट मन परे वो बमा कि नन सा साहार दंखाता ना नगो सकय मन परे गय आन लामा वा जगै सरग नासिगै खुन खलाय दं दति फाजिदि नों बाजार थांबाय दि आं मुइ थया मासे मिया आन आफा नाहारि चारदि आं फाया जा बनगो फाया गय फाजि नगो नतां हाय दबान याथेस खरा हिमाया गय नों नगो फाजिदि तामा किसा हाय म बायबा आस नों हाय थागा गोबाला बा हन्जा गथौची हनिया हिन्दी न बाजार थाने हंगा फाइना आं बाजार थांगा थांमान बिसिङ हंगा किसा मैखे तर त बिचार खाबनो रांबो करनि सम बसाबा हामिया लाइसुलाइ मा नाइलाइ मा न एक्सीडेंट मन परे के कयदिन परे बकलाइखा कलाइमानि हिगे बिसि बारगलिया बुकुराव रबन बुकुराव मटक जागो बसार मटक जागो खनजो साजक बाइके बख्रम मटक मा बारिखा या आबो नंग माने परे गांके आबो मान परे हिंगाय खनजो साजागैनाय
khonjo buti herok phaio hingkhe bo exede nungkha exede nungmani pore hingkhe bini potri pot rok phaikha rok phaimani pore hingkhe naidi hingkha doctor o talangkha phunukha phunukmani bisingo joto naimung nairwbaikha je borok doctor rok samani kong mote no hingkhe aboni pore hingkhe last o hingkhe chong sairwkha tamo hinui bini bokhrogo tube mangkha hinui samani pore hingkhe alo cancer wngkha hinui sao. Borok GB hospital o talangkha GB hospital o talangmani pore ah jagao hingkha khe borok sajaka doctor bai tamo hinui bokhrogo umtio bokhrogo kaisa tumor wngkha tumor wngmani pore o ah tumor ni hoite no bokhrogo cancer wngkha cancer wngoi tabuk operation khaini moton liya borok ni kok hingkha khe bahai cancer ni hoito tumor thike cancer wngoi nai ah bokhorok no tabuk tei operation khlaiman liya hingkhe bo thubo thangliya tai 2 বছর bara thangliya 2 বছর pore hingkhe bo thwi thangsinai ah bahairok borok sajaka hingkhe bini bwsajuk je da puilao norok no samani bwsajuk bo hamya 2017 থেকে দেহের ফুলিওয়া কইনে বসাjuk bo hamya তা বসাই bo hamya hingkhe obo hai তা hingkhe ah jagao phunugui basa basiliya ni sairo hajak pono khoroksa doctor babai sajak pono tei khoroksa doctor boda obo hai sa ta borok obo swnai musungo hingkhe borok ni pura phalbai kya paibai suka khorokni nogo hamya hingkha abo do norok no saimano bwsai bo hamya bwsajuk bo hamya bwsajuk kaji gekho beloro tabuk hingkhe ayang borang rohanani yang borang rohanani hingkhe pai suka bebong paibai suka khorokni thwichinai ta bwsajuk bo tei thangliya bahai paisinai hinui sajak bwsai bo paisinai haifano kwthang tongkha tabuk no paibai ko thwibai ko hai hinui sapano hai hinui himpano last ekdom hamaso esak porjonto buma ba nokni borok ba naina musungjago khoroksa bai si sajak pono tei khoroksa bai heda hamno abo hairok borok naina musungjago ani bagui nungtam sana musung sagradi aboni ta an bwsai bai hamrana musungba hamri si malaya garon bisingo tai borok bansiliya ni sao hingkha ba ang khoroksa bai naimani pore tei khoroksa bai ang naina musung phiru boboda hai sano wajago an bwsani bagui kisa subai ba jadi hai hinui ang nokno o jaga ma phaikha phunukna bagui no mkhang ani bwsani o thangliya ni sao ani bwsani thangliya ni sao berano tiur mango hinui ani bwsani o kidney ni thangka ni sao aboni bisingo tei ang lukorok no koijago ang je mansak juba jadi ang ta kisa naina musungo ani je jan tongsak ani bwsai je hama tongo jora tei ang hama thayasa jora ang bono naina musungo ang kogoso jora tei paikha tai sana borong liya khajang taute buksong obo hai borok ongko kapta tei samna rok busia phanang mano nokni manui khini jotono paibai suka bwsabo paisinai tabo bwsai bo yakar klangsinai bwsajuk no bo 2ta kidney fail wngkha hinui tabuk doctor rok sai rwkha tei basiliya hingkhe bwsajuk bo thwisinai tabuk bwsai bo tumor ni wngui cancer wngui ringjak 2 বছর bara thangliya bwsai bo thwisinai bwsajuk bo thwisinai hingkhe borok no nainai nokni manui khini bo jotono phalai baikha haifano ani jotono paibaikha nokni manui khini paibaikha bwsai rok bani yakar klangsina thiyasini borok ni langma so sak porjonto ang tikisa naina musungo oro phunukmani tikaisa jaga phunugui naina musungo obo norok no koikha norok je manmani norok thani yabai phelka norok je manmani borok ni kisa suba jadi hinai ang rirwani borok ni account number rok borok no ang rirwani screen o phone number rok bo rirwani joto details ang rirwani tini baga singla chini joto no hambai.